Net na final di e wega nos a bin topa ku dos minister, un di Aruba, un di Kòrsou i sigur nos ke sa tambe nan eksperensia den e wega aki. Kon bo a sinti bo eiden, minister? Bon, mi ta kere un sintimentu hopi emoshonal. Kòrsou, bo wak bo bandera, bo wak kon nan ta toka bo himno nashonal riba un stadion asina aki te na Merka aki nan, e ta algu gewoon emoshonante pa nos. Anto esei ta lokual ku ta importante tambe, anto ku bo wak ok nos a hinka un gol dus nos a marka un paso, nos a mustra nan ku Kòrsou no a bai sero sino nos un bin bin pasa pa kas nos a bin bin gana, pero awor aki nos a gana algu si, nos a skor ku algu, nos a hinka un gol ke men asina ki nos ta bai sigui tambe e weganan ku ta bini, esei si mi por bisa, bisa nan prepara so nos ta bin mas duro e ori. Minister, bo ta kinan tambe como prueba y nos tur por a mira con e islanan a uni hunto y bo ta tambe pa support nos hermana isla. Kiko ta nifica pa bo pa ta akinan? No, pa nos ta un bunito momento cunda cu colega minister, minister di Desaroyo Economico di Corsou, minister Middelhof. Nos ta akinan hunto presente pa nos por duna e sosten na e seleccion di Corsou. Manera nos a bisa, Ora ku mundial inisiá, nos tur ta Kòrsou, nos tur ta sostené nos hermana isla. Ta un momento históriko, ta un momento bunita, bo ta mira kuantu fanátiko di Kòrsou, pero tambe di Aruba ku a bini te kinan na Houston, Texas pa sostené e selekshon di Kòrsou. Esaki ta refleho di e relashon ku nos tin ku Kòrsou. Ta islanan ruman, ta lasonan di familiar, di amistat, ta lasonan ekonómiko ku ta uni nos. Bo ta mira ku tin un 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 vibrashon positivo ku a trese e islanan aki huntu i awe manera bo ta wak ku selekshon di Kòrsou ku a hunga ku karakter. Nos di por ta orguyoso di e selekshon di Kòrsou i sigur nan lo bai desplegá un bunita papel pa nos tur pasobra nan lo representá, nan ta karga e bandera di Kòrsou, nan ta defendé e eskudo di Kòrsou pero nan ta representá nos tur, nan ta representá Aruba tambe pasobra ta hopi di e fanátikonan di Aruba ku a bini. pa sostené i nos ta kontento di por ta akinan pa presensiá e momento históriko aki i pa sostené nos hermana isla. Bo ta mira ku tambe tin un bon koperashon entre ambos gobièrnu, entre ministerionan, entre ministersnan i e sinergia positivo aki. Uní nos ta fuerte, dividí nos ta pèrdí i bo ta mira ku tin un union hopi dushi entre islanan Aruba Kòrsou. Minister, laat mi hiba bo bèk na e momento di e promé gol ku e stadion e blou a gewoon go wild. Kon minister a sinti su mes? No, mi ta kere tabata un momento wou ku bo no bo no tabata sa ki bo tin ku hasi, bo por a wak hendenan ta yora, hendenan ta grita felisidat. Tabata ègt un momento ku mi santo tur hende ta bèl mi tambe riba kamera te na Kòrsou ayanan pa mi wak kon e momento ta. Ke men e tabata algu hopi emoshonante, nos a disfrutá di dje tambe na momento ku esei a sosodé. Ta bo por a wak kon henter un pais, henter un nashon, pero huntu tambe ku nos hermana islanan, kon nan tur ta biba huntu ku lokual ku nos ta hasiendo akinan. E impacto mundial aki.